Le avventure di Gigì, robot d'acciaio. Uà Gigì si 'e fierro. E che traffico 'ncoppa 'a tangenziale! Ma me ne vaco pe fora. Famme ascì. Arò vai? A Capemonte. Oh, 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 'o corteo disoccupato. Uscì, era bella. E li fatte si te 'nfonno. Aggio fatto buono a nun ascì. Piano chiano, stanno 'e lavoro! E tu sono sì! Uà! Eh, oh, vedi? Eh, ma lì! Ma pigliate voi! Mamma mia, allora regalo! Ma ti pigliate tardi? Te lo dico così! Ma sta perdere che io con tutto quartiere! La gente fa! Ma che è, sta macchina non cammina proprio. Tu freno a mano. Fermo, te la tu! E perché era tu? E mi sto facendo un specchietto! Che sta? Lo sapevo! Wow, ci è arrivata la fotografia! Ma ve l'ho messo belli! Guardate! Gigi, hanno portato a padre d'ospedale. Ma tu! Un CTO. Un CTO! Ambrezza, vota a capo cavallo. Mannaggia, era tu barbiere! Peppere, peppere, sto correndo stamattina, peppere! Ma che non c'è sta nessuno! Vorrei fare un orario di visita! Papà! Papà! Ma che è? Papino! Papino! Ie. Come sta? E come c'è sta? Che non ci stanno un infermiere, non ci stanno un dottore. E per aspettare un letto mi hanno chiuso qua dentro a tre ore. Vuole crema? E perché? E dico che ti stai facendo la lampada! Questa è una tacca. Ma come si può fare, Gigi? Sei sempre stato scemo. Papà, scusami, ma che c'è scemo, ma me ne sono tocca! Adesso vindicami. Vindicami. Vam, vindica, vindica. Fa tu. Mi ha fatto da papà! E che lascia con me! Ma alla prossima puntata. E io che faccio? Aspetti. Mm.